Hi, after long time. Aji ahi ase YouTuber. Kot jaise koina ekdam hala kuri ase etu jaga pra. So, aji tu olop kheti jabo karne ready kuri ase. Bishi views bhal ase, etu karne apni khan ke dikhai dia ase. Etu jaga tu bishi bhal thaka jaga ase. Views khan bi sabi. Wow, beautiful. Olop kheti te jai kena ajikali habi ke nimok mara laga time ase. Dhan tu bishi bhal thaka ase, hoile bi habi pra pura mitai kena ase. Etu karne habi ke maribo karne machine session loi kena jai ase. Etia kam shuru hobo. Nodi nala pra pani pukhi kena kunuba ani ase. Bishi sunlight te dukh pai kena he kam kure. Baris girile bi etu nimok mara tu loss hobo. Ekta la tanki te 1.5 kg, kilogram nimok tu mix kure. Nimok thala piche te mix kurile he etu kara hobo. Bhal para milai kena. Tanki te thale. Wow, round kura bi eman bhal dikhi ase koa. Completed. Etia mari kena dikhai dibo bhal para sabi. Shuru hobo. Okay, nimok mara ase etu. Nimok pani ase. Ek din manu ekjon hajira jaise koile tu bishi dukh pabo thaka. Hoile bi ek tanki te 1 kg, 1.5 kg mix kurina mara laga. Dhan tu namore, kochu bi namore, hoile bi habi ekla more. Hoile bi yate disadvantage ki ase koile tu yate earthworm tu nolai. Earthworm kechu na etu ula karne hi soil tu mati bhal thaka ase hoile bi olop etu earthworm karne hi olop bia laga hi ase. Hoile bi etia etia nolaile bi after half year, like 2-3 months piche te hi earthworm tu ulai jabo. Na ulaise koile tai para soil tu bhal kuri dibole bi chance ase. To disadvantage ki ase koile etia laga hi ase. Apni khan ke etu janai dia hi ase. So notun channel paise koile subscribe bi kuri dibi aro like share kuri bi koina etu janai di ase.